Сахьихь Муслим чохь деана-кх, вай элча ваханера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цомгуш волчу цхьана къонахчунна тӀехӀотта. ЧӀогӀа цомгуш хиллера иза, цамгаро чӀогӀа гӀелвинера иза. Вай элчано элира-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «هل كنت تدعو بشيء أو تسأله إياه؟» АллахӀе хӀума а дехийрий ахь, и цамгар хьайна АллахӀе еха-м ца ехийра ахь аьлла. Оцу къонахчо элира: «ХӀаъ, ехийра ас», аьлла. «كنت أقول: اللهم ما كنت معاقبي به في الآخرة فعجله لي في الدنيا». Со вара-кх олуш: «Я АллахӀ, ахь суна эхартахь лур долу Ӏазап хӀокху дуьнен чохь лохьа ахь суна», аьлла. Вай элчано элира тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «سبحان الله، لا تطيقه أو لا تستطيعه». СубхьаналлахӀ, хьан ницкъ кхочур ма бац хьоьга, лалур ма дац аьлла. «أفلا قلت: اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». Ахь ала ца магара: «Я АллахӀ, тхуна лохьа ахь диканаш дуьненахь а, эхартахь а, жоьжахатин Ӏазапах лара а дехьа тхо». Иштта доӀа дан ца магара ахь аьлла. «فدعا الله له فشفاه». Элчано доӀа дира цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала гӀоле йира оцу къонахчунна.